Amigos de Outdoor Sonora, es un gusto saludarlos de nueva cuenta a todos ustedes aquí en su programa a través de Telemax. Nos encontramos navegando sobre el Mar de Cortés porque venimos sobre esta embarcación, el Piesquita. Salimos a buscar un bote que ha naufragado, que lleva por nombre Poseidón. Y bueno, durante lo que fue el huracán Juliet, hace casi ya 10 años, exactamente 10 años que se hundió, pues hubo gente que vivió una situación muy especial y precisamente arrancamos este programa platicando con uno de ellos. Él es José Luis Preciado. Pues cuéntanos, José Luis, primero que nada, ¿qué fue lo que vivió en aquella ocasión, en aquel 3 de octubre de ese año 2001, verdad? Fue el 30 de septiembre, cuando... Fue en septiembre. Y... Día 30, martes, domingo 30 de septiembre. Como a las 1 de la mañana empezó el problema. Empezó mucha marejada. Estábamos anclados en la isla de San Pedro Mártir, que no tiene ningún resguardo ahí. Empezó a llegar la marejada y se soltó una de las anclas. Entonces fue y encalló el barco contra las rocas de la misma isla. Y a base de motor, a fuerza de motor, sacaron el barco del encallamiento. Que haciendo cuentas hubiera salido mejor dejarlo ahí encallado. Lo sacaron del barco, una de las propelas se lastimó un poco y vibraba el barco cuando íbamos navegando. Una mala experiencia, ya que no estaba muy capacitado el personal de la tripulación del barco, porque el capitán no tomó las medidas necesarias, ¿no?, requeridas para esa ocasión. ¿Ante un huracán? Exactamente, pues ellos ya sabían desde un día antes, cuando veníamos de la isla de San Esteban, que veníamos navegando rumbo a San Pedro Mártir. Ahí había un hinchón, hubo un hinchón que ellos nos dijeron a nosotros que era un hinchón del norte, por viento del norte que venía. Después ya nos dimos cuenta de que no era cierto, era el hinchón que venía precisamente porque el huracán ya estaba amenazando. ¿Pudieron haber salido entonces en un punto cercano por ahí a Quino? Exactamente, cuando menos ir a resguardarnos al tiburón. El tiburón sí tiene resguardo. ¿Y cómo se sintió la fuerza del huracán cuando estaban ahí supuestamente resguardados en San Pedro Mártir? No, ahí nos soltamos, ya estábamos dormidos cuando escuchamos el ruido, ¿no?, que chocó el barco con las rocas, ¿no?, cuando se encalló el barco. Ahí nos despertamos y de ahí para adelante salió el barco y a encontrar al huracán. El barco, ahorita vas a ver cuando usemos el barco, una de las compuertas que tiene acá arriba, se botó la tapadera y por ahí entró agua del barco. Entonces por eso se hundió el barco. Trataron de taparla, salieron 2 marinos, le pusieron una toalla para que hiciera presión, pero no, se botó la... Era mucha la fuerza. Era mucha o sea, no estaba bien, o sea, era algo que no estuvo bien checado el barco, pues antes de salir. Se botó la tapadera y por ahí entró el agua, por eso se nos hundió el barco. Yo creo que nunca he sentido un escalofrío tan intenso como esa ocasión. Yo iba con mi señora, algo que más me dolía, ¿no?, que decía yo, pues si yo caigo ni modo, pero ya con la señora y los hijos chicos, estaban los hijos pequeños allá, que le habían rogado a su madre que no se viniera.
Cuando yo me lancé hizo esto, entonces me llevó por inercia junto con el barco arriba. Cuando yo caigo al agua, veo que están prendidos los motores, no los pudieron apagar. Entonces están las propelas dando vuelta y venía el barco para abajo, íbamos tomados de una cuerda. Yo iba ya de una cuerda, donde todos nos íbamos a unir en esa misma cuerda. Entonces habían dicho que por nada soltáramos la cuerda. No, dije yo aquí la suelto para salir nadando. Suelto la cuerda y salía todo nado. Cuando cae el barco, con la misma presión del barco se levanta una ola en la cual me fui esquiando como unos 200 metros o más. Me fui arriba de la ola. ¿Usted pudo haber muerto en la caída del barco? Sí, si no me salgo me pega, la propela me agarra.